Hello, good morning, ripengrang, rimchaksote na·simang sakantikon gitalgipa video-na. Dakemang adita saloni da·al video-ko taritenga. Mande bang·a ma·sigenok. Da·al chinga soba chiang namenga, daisi soba. Bongaigaochi. Cha ong·kattokenga da·o ia. Manderang gari ba kejenga da·oa. Gari senga. Iarang. Hello. Hai. Bachina? Bachina? Soba cha·enga, soba cha. Kusi ong·ama? Kusi ong·a tangde. Soba ian da·al nianggen, da·al nisobagen. Indakemang da·al ong·a November jani 26. Gari sokbajok ian. To ian chingni songni re·anggipa bus Ultra. So, re·anggipa mandede bang·achim deba iade mangmang chingni mondolini mangmangsan. Parisni mondoli gimikan an·tang an·tang gari ra·enga. Naman jok banner kanamenga da·o. Parisni banner, Saint Stephen's Catholic. Nikangna man·gen na·simang dingtang dingtang jatni ganding chinding aro uarangko uano jat ge·sasan ong·ja, ching Bongaigaon diocese-de Boro, Saotali, Rabha, Garo, Khasi, gimik mix gnang. Bajok, ian gate. Sokba man·a chinga da·ode, ian ong·a gate, nikangna man·gen na·simang kosako chetgipa annual sabha. Mane de procession ong·achim bilsi riknade, ia bilside rama tariani gimin, rama taritokenga uni gimin procession-ko ong·etna man·ja. Soba ong·a. Da·osa naptokenga manderang. Rosary palenga. Rosary, rosary. So, volunteers. Sorry, sorry. Pandalona engan chadao. Pandal dal·a dakle, chadao pandal biap rana mengjok. इसलिए अभी आप लोग सकते हैं तो वोटिंग वोटिंग करके यहाँ आप लेके आइए, please. Sigang फैदों, सिगाङाव जिरायदो। ओमफ्राय जेब्ला उनखौ उनाव फैगासिनो दङ, बिसोर उनावनो जिरायदो। Ha? Coba. Aiao, gimiksan manden mande. सर्वप्रथम मैं कहूँगा, हमारे इस प्रोग्राम में सक्सेस हुआ और इस प्रोग्राम को चलाने में, करने के लिए हमारे सबसे बड़े गुरु यहाँ उपस्थित है, हमारे चलाए, उसको हम यहाँ इस प्रोग्राम में स्वागत भी किए, आज हम उसे धन्यवाद देंगे। साथ में हमारे से हमारे स्वामी को Da·ode sobade matchot man·a, ripengrang, da·ode mande bang·a, manderang da·ode. So, chingaba gate baira ong·katman·a. Sobani video-rangde inon matchot. Nisoe sakantikon mitela, mitela, ian. Kajalgaon, Kajalgaon. Da·o chinga Kajalgaon sokbajok, gari nosto ong·a. Gariko bongsrangjok.